Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisata asyarata. Jadi, sènèng dhâbu nasèhat sè nomer 15. An Abi Bakrin Siddiq, panèka dhâri Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, moghâ ridho Allah Ta'ala anhu dhâri Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Fi qaulihi ta'ala, è dhâlem nafsèrèn dhâbuna Allah Ta'ala. Al-Qur'an, dhâbuna Allah Ta'ala, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri." Dhaharal fasadu, zahir, nyata, paddhâng, jelas, al-fasadu, ponapa karosakan, fil barri, è dhâlem dhârât, wal bahri, bân è tasè'. Nah, nèka bâdâ dhâbuna Allah, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri." Nah, nèka tafsirna Sayyidina Abu Bakar, qala, dhâbu Sayyidina Abu Bakar, ai Abu Bakrin, tegghessè pasèra Sayyidina Abu Bakar, fi tafsir dzalik, è dhâlem nafsèrè ka'dissa' dhâbuna Allah Ta'ala. Jadi, nèng Al-Qur'an bâdâ ayat Allah, bâdâ dhâbuna Allah, sè adhâbu, "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri." Jelas, nyata, tampak kerosakan è dhârât bân è tasè'. Lah, Sayyidina Abu Bakar menafsir ayat ka'dinto, napa maksodda? Ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, "Al-barru huwal lisanu wal bahru huwal qalbu." Al-barru, dhinèng dhârât, sè maksod dhârât, rosakka dhârât nèka, rosakka dârâtan nèka. Huwa panèka dhinèng al-barru, al-lisanu panèka lisan. Jadi jelas kerosakan nèka nèng è dhârât terbanyak disebabkan oleh lisan. Jhuluk. Can bahasa Inggris lah, the congor. Wal bahru, bân tasè'. Kerosakan è tasè'. Napa sè maksod tasè' nèka? Huwa panèka dhinèng bahrun, al-qalbu panèka atè. Nèka tafsirna Sayyidina Abu Bakar. Jadi, kerosakan sè maksod è ayat ka'dinto, bânnya' rosak sebab lèsan, bân bânnya' rosak atè. Jadi, dhârât kèto lèsan, tasè' nèka atè. Fa idza fasadal lisanu, maka tatkala rosak al-lisanu, ponapa lèsan. Kala lèsan nèka rosak, bisabbi, kalabân mèsoè, masalan ompamana, alè ompamana, bakat alaihi nufusu, bakat maka nangès alaihi atas lèsan, an-nufusu ponapa bânnya'-bânnya' bâ'-abâ'ân, ayil asykhashu, tegghessè bânnya'-bânnya' bâ'-abâ'ân, bânnya'-bânnya' jiwa, min bani Adam, dhâri na' poto Adam. Nah, nèka. Jadi, mèsoè napa? Nèka kan bisa nyebabaghi. Padahal ghun lèsan nèka, kan ghun lèsan. Ngghi, kan lèsan. Ajunan mamae pèsoè. Pèsoè tetangga, tarètan, maksud di sapa lè pèsoè. Nèka malah sampè' nyebabaghi nangès. Atèna nangès, atèna ngennes. Polana ghâni tarètan, ghâni tetangga nangès. Padahal ta' ètokol, ya, ta' ètokol. Ghun coma, ghun ngangghuy lèsan. Nèka dhâri bahaya lèsan, dhâri rosakka lèsan. Contona, mèsoè, ngoca'è, nyalè, ngènyè, ngebetta kajhubâ'na, apa polè sè sengaja èbâ-jhubâ'aghi. Nah, ka'dinto bahayana lèsan. Jadi, lèsan nèka artèna napa? Di saat lèsan ka'dinto ampon rosak, kalabân serrèng abu-dhâbu sè nyakè'è orèng, parasaan orèng, otabâ sè ta' aghuna, maka berarti tandhâ karosakan. Tandhâna karosakan. Kita lèsan. Wa idza fasadal qalbu, bân bilâ rosak ponapa atè, birriya'i, kalabân riya, masalan ompamana. Ompamana riya, ya ompamana dengki, ompamana iri, ompamana dendam, ompamana bâji' ka orèng laèn, atè pegghel bâji' ka orèng laèn. Bakat alaihil malaikatu, maka nangès alaihi atas atè al malaikatu, pasèra para malaèkat. Maka sè nangès nèka malaèkat. Nangès malaèkat, mon ngabâssaghi atèna dhân kaulâ ajunan ka'dinto pas riya, iri, dengki, dendam, nek-ngonek ka orèng laèn, andi' rasa benci, rasa permusuhan ka orèng laèn. Lah, sè nangès ka'dinto malaèkat. Malaèkat nangès ma' dâ' iyâ manossa. Ma' ghedda' dâ' iyâ atèna manossa. Ma' mendrem dâ' iyâ atèna manossa. Dhâddhi malaèkat kok sè nangès, yâ, Bu. Jadi, alhamdulillah, aku ditangis, yâ. Sossa sè kotak pon malaèkat. Sami-sami. Sè nangès malaèkat, ngabâssaghi bâ'-abâ'ân sè andi' atè rosak, sè andi' atè bânnya' panyakèt. Dhâddhi, lèsan jâgâ jhâ' sampè' rosak, sakalangkong jhughân atè jâgâ jhâ' sampè' rosak. Panyakèt lèsan napa? Berbicara hal-hal yang tidak baik, ponapa polè bisa maparasaan orèng laèn, menyakiti perasaan orèng laèn. Panyakèt atè ponapa? Akajâ, mon ibadah alako bhâghus, terro èyalem orèng, terro èpojhi orèng. Ka'dinto jhughân panyakèt atè. Otabâ bâji'ân, ghellâ' ka orèng laèn. Dhâddhi, kaulâ kan sering nyampaikan, latè, nyarè latè, latè atè, sopajâ ta' rasa nèser ka sèra bhâi makhluk Allah, lebbi-lebbi ka ommaddhâ Kanjeng Nabi. Latè, latè, latè atè, ta' pernah bâji', ta' pernah togel, tapè selalu nèser ka orèng. Walaupun orèng itu ta' bhender lah, abâ' nèser, arapa nèser orèng rajâ. Melanggar parèntana Allah, ta' atoro' Rasulullah, dhâggi' èpasalamet bi' Allah. Dhâggi' èberri' pètodhu bi' Allah. Lah, artèna nèser kadhi ka'issa. Jangan membenci orangnya, bencilah kesalahannya. Dan didoakan moga-moga ambu dari kesalahan. Ka'issa bânnè pas bâji' ka moso, pas ta' onèng èntarè, pas ta' onèng namoy, pas ta' onèng nangghâ, mon abolong, napa nyamana? Dikucilkan, dikucilkan, ta' èkabhâreng, bânnè kadhi ka'issa. Bânnè ka'issa. Jadi, berarti ajunan bâji' ka makhluk Allah, ka'dinto. Bâji' ka makhluk Allah. Ta' senneng ka makhluk Allah. Sè Allah bi' ta' lèlè. Jangankan sè asujud, sè ta' asujud ghi' èberri' nyabâ, èberri' rejhekkè. Allah bi' ta' lèlè, nèser ka makhluk. Nah, ollè dhân kaulâ ajunan. Yang cepat-cepat ngampong, Gusti Allah. Qila, èdhâbuwâghi, "Al-hikmatu fi annal lisana wahidun." Èdhâbuwâghi dhinèng hikmana, dhinèng faidana, fi annal lisana wahidun, è dhâlem saongghuna ponapa lèsan wahidun panèka sèttong. Kenapa mon lèsan ka'dinto sèttong, colo' nèka sèttong? Tanbihun panèka sebagai peringatan, paènga'an. Lil abdi, dâ' kabulâ, fi annahu, è dhâlem saongghuna abdun, kabulâ ghellâ', la yanbaghi panèka ta' pantes, ta' ajub, ta' patot, ayyatakallama, ponapa kodhu abhânta, ponapa kodhu acaca, abdun, kabulâ ghellâ', illa fima, kecuali è dhâlem bhârâng, yuhimmuhu, sè penting ma hu dâ' ka abdun. Nah, jadi, mon ta' penting jhâ' abhânta. Mon ta' bhâghus jhâ' abhânta. Mon ta' manfaat jhâ' abhânta. Lah nèka hakèkat dhibi' lèsan. Mala ca'èpon neng bidaya lèsan. Bidaya lèsan. Dhâddhi, hakèkat abâ' dhibi' lèsan ka'dinto sopajâ zikrullah. Ca'èpon dhâbuna Imam Ghazali. Dhâddhi, sopajâ abâ' nèka bânnya' adzikir ka Allah, nèka dhibi' lèsan. Kedua, sopajâ abâ' nèka bisa maos ayat-ayat Allah. Tello', bisa madâpa' nasèhat-nasèhat kaangghuy ngajhâk orèng semma' ka Allah. Lebbi la ta' èghuna'aghi sala sèttong sè tello' nèka, berarti ma'siyat lèsan. Nang ca'èpon berarti sala abâ' dhibi' lèsan, berarti kalèro. Mon ta' èghuna'aghi nang. Dhâddhi, kenapa lèsan nèka sèttong? Ca'èpon sebagian ulama èdhâbuwâghi sebagai peringatan dâ' ka kaulâ ajunan, kan èberri' sèttong sopajâ ta' èbân-sarobânnaghi. Colo' ka'dinto ta' èbân-sarobânnaghi, ta' èghuna'aghi kecuali hal penting, hal bhâghus, al-manfaat. Al-manfaat. Wa fi khairin, bân è dâlem kabhâghusân. Nèka, Bu. Nah, nèka. Nèka, Mas. Wa qila, bân èdhâbuwâghi polè, li anna lisana dzakira. Karna saongghuna ponapa lèsan sè adzikir, bi kulli lughatin, kalabân sabbhân-sabbhân bhâsa, kalabân sabbhân-sabbhân lughat. Dzikruhu panèka dhinèng dzikirra lèsan, lil madzkuril wahidi panèka kaangghuy sè èsebbhut, sè èdzikir, sè èènga'è, al-wahidi sèttong. Wa huwa Allahu Ta'ala. Wa huwa dhinèng madzkur al-wahid, Allahu Ta'ala panèka Allah Ta'ala. Nah, nèka. Jadi, ana' coma sèttong, dan sebagian ulama dhâbuwâghi, karena lèsan sè adzikir dengan semua bahasa. Madhurâ kè', Jhâbâ kè', adzikir dâ' remma bhâi, sè disebut nèka sèttong, karo Allah Ta'ala. Mangkana nèka sèttong. Berarti bhender dhâbuna Imam Ghazali, karena tojjhuna lèsan ka'dinto, abâ' èbâri lèsan ka'dinto, hakèkatta hanya untuk zikrullah. Sopajâ senneng adzikir dâ' Ghustè Allah. Nah, mon pas bi' lèsan èghuna'aghi, ca'-ngoca' orèng, lè-nyalè orèng, nyè'-nyè' orèng, berarti sala bi' lèsan. Kalèro bi' lèsan. Aduh. Wa kadzalika aqrabu, sapanèka jhughân. Nah, jadi ka'dinto. Jadi, sè kaulâ angan melalui nasihat Sayyidina Abu Bakar ka'dinto, sopajâ senantiasa mastèkè ongghu è dâlem jâgâ lèsan, è dâlem ajâgâ atè. Nah, nèka. Jadi, sèttong lèsan, sèttong atè, ghunana kaangghuy adzikir ka Sè Maha Sèttong, èngghi ka'dinto Ghustè Allah. Jadi, pokok usahakan, Ibu, jhâ' ghâmpang ngoca' orèng, jhâ' ghâmpang nyè' orèng, jhâ' ghâmpang nyalè orèng. Bagaimanapun keadaannya, pokok mastèkè. Bahaya, Bu, lèsan, Bu, ngadu rosak bahaya. Èngghi. Jika luka di lisan, banyak obat untuk menyembuhkannya. Tapi jika luka disebabkan lisan, mau ke mana hendak mencari obatnya? Status nèka. Mon ghun loka è lèsan, oh, bâdâ bânnya', jhâ' dus-dus, jhâ' bibir pecah-pecah, oh, bâdâ bânnya'. Tapè mon loka è sabâb nèka, nèka maloka orèng laèn, maparasa'an, nyakè' bâjâ orèng laèn, nèka angèl obhât. Mangkana ca'èpon kalam, anu, maqalan ulama tasawuf, "Qad yurjal bur'u li jarhi saifin, wa la bur'a liman juriha lisan." Masih bisa diharapkan sembuhnya luka karena pedang, tapi sulit disembuhkan jika luka karena lisan. Nah, ya. Ini kayak gini, ini 100 ini. Jadi, pokok masètè, masètè. Tapè mon ajunan bisa jâgâ lèsan. Bicara menggunakan mon zikir banyak Allah. Banyak zikir Allah. Dan lakon zikir. Para calon polong, sekretanan, sekretanan tamu yang pun bisa banyak nasihat-nasihat bagus, pemahaman bagus. Mon terpaksa abhânta orèng laèn, bhânta kabhâghusânna. Bhânta kabhâghusânna. Nah, jadi sama-sama dilatih tadi. Atè jhughân, atè terutama jhâ' sampè' andi' rasa benci, rasa pegghel ka orèng laèn. Jadilah orang yang pemaaf, maka Allah gampang memaafkan. Jadi, lèsan sèttong, atè sèttong. Bi khilafi nahwil aini wal udhuni. Berkalabân bi perbeda'anna ompamana ma'rifat wal udhuni bân kopèng. Fa innahu, karna saongghuna Parompamana ma'rifat kopèng ghânèka, ya ta'addadu panèka abâbitongan. Nah, kan ta' boleh sèttong, ma'rifat duwâ', kopèng duwâ'. Qila èdhâbuwâghi, aponapa? Li'annal hajata, karna saongghuna ponapa kabhutowan, ila sam'i, dâ' mèrengngaghi, mendengar, wal basari, bân melihat, ngabâssaghi, aktsaru, panèka lebbi bânnya', minal hajati, ètèmbhâng kabhutowan, ilal kalami, dâ' acaca, dâ' acarèta. Artèna ponapa? Banyaklah mendengar, banyaklah melihat, tapi sedikitlah berbicara. Jadi, karena cè' ghâmpang sala, mon contoh, ya. Bilâ melihat, bânnya' ngarussaghi, bânnya' mendengar, lalu dikelola. Kemma sè bhâghus diikuti, kemma sè ta' bhâghus ditinggalkan, bukan dibicarakan. Ghi, paham, ghi? Dhâddhi ngabâssaghi ajunan setiap arè rèng kaghulin, tarètan, ghulâ tagghâng, ngabâssaghi kadhâddhiyân ini itu, mèrengngaghi ini itu, mendengar tentang ini, tentang itu. Dikelola saja, èpèkkèr. Sè kèrana dhâddhi manfaat, amallaghi, lakonè, sè ta' bhâghus buwâng, bânnè diceritakan, bânnè dibicarakan. Jadi lebih baik banyak mendengar, banyak melihat, dan sedikit bicara. Intaha, ampon lastarè, ma'akilah. Wa innama syubbihal qalbu bil bahri, bân pastèna èsaropa'aghi ponapa atè bil bahri kalabân tasè', li syiddati umqihi wa ittisa'ihi, karna sanget dâlemma atè, wa ittisa'ihi, bân lowassa atè. Nah, di atas kan itu dua. Kenapa tafsirna Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar itu, mon bahrun itu tasè'. Mon barrun, dârât, itu lèsan. Jadi, kenapa digambarkan atau diserupakan tasè' kalabân atè? Karena atè nèka padâ dâlem, atè padâ luas. Sobung sè onèng ka dâlem atèna orèng kecuali Allah. Sobung onèng ka èssèna atèna orèng kecuali Allah. Jadi, karena dhân kaulâ ajunan tadâ' sè ngonèngè atè masing-masing, maka diibaratkan atè nèka padâ tasè', dâlem lèbâr. Tadâ' sè tao aslina èssèna atè kecuali Ghustè Allah. Saka'dinto sakadhâr nasèhat sè dâri Sayyidina Abu Bakar yang tercantum dalam maqalah ke-15 dari kitab Nasaihul Badaito, mala padâ ditambah ilmu barokah manfaat. Al-Fatihah.